Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangantuak mato ibu-ibu. Yo, sampai-sampai salam ambo ndak tajawek. Nah. Ha, tu dek ulah banyak makan tu mah. Makan kalau lah banyak, ibu bapak, ya, kaji diadok-i jo kalupak mato. Nah, ambo ulang baliak. Ko Pak Tunu alun jadi lah takalok. Eh, indak, Pak. Lai mandanga ambo, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tu baru itu, ibu bapak. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibu bapak sidang jamaah rahimakumullah. Partamo sakali pado malam kini, marilah samo-samo kito ajak saluruh anggoto batang tubuah awak ko untuak mambuktikan kalau awak tu batul-batul manjadi orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awak bersyukur di ateh sagalo nikmat. Sabuiklah itu nikmat pancaliakan awak. Kalau ndak diagiah mato dek awak, tak tampak awak bajalan, ndak dapek kito ka musajik malam kini. Ya. Angok nan kalua masuak lalui iduang ibu bapak. Kalau ndak dek angok ko, ibu bapak, ndak iduik awak. Nah, lah. Tanago. Kalau ndak diagiah awak tanago dek Tuhan, ibu bapak, indak juo bisa awak beraktivitas. Ndak bisa awak batanam, ndak bisa awak mambajak, ndak bisa awak maelo kabau ka sawah, kalau ndak ado tanago. Nah, ibu bapak. Jadi, mode mato, ibu bapak, ya, itu mato itu sifat basir Allah yang ditompangkan ka awak saketek. Indak awak nan punyo, ibu bapak. Sia nan punyo? Allah. Nah. Oh, kok talingo nan mandanga ko, ibu bapak? Itu adolah sifat sami' Allah Subhanahu wa Ta'ala ditompangkan ka awak saketek. Bantuak itu juo tanago, itu sifat kudrat Allah ditompangkan ka awak saketek, diagiah ka awak saketek. Suatu saat nanti, semuanya itu akan kembali kepada Allah. Nah, jangan disangko mato ko, Bapak, dari ketek baru lahia awak, sampai awak gaek, sampai awak batungkek, sampai awak baliak ka pangana katiko ketek, sampai awak ndak bisa lai mamacik cerek, itu mato tu lamo-lamo akan kabua, Ibu Bapak. Mato ko kabuanyo, samakin gaek awak makin kabua. Baa itu, ndak awak nan punyo. Nah, ndak awak nan punyo. Tak kok lai awak nan punyo. Kalau awak nan punyo, ibu bapak, mulai awak sajak lahia sampai awak maningga kok dapek tarang singkik mato ka taruih ndak. Lai, ibu bapak? Bantuak itu juo pandangaran ko, ibu bapak. Bantuak itu juo pandangaran. Nan punyo pandangaran tu ditompangkan dek sifat sami Allah ka awak. Makin gaek awak, makin pakak tarimo. Sahinggo tasabuiklah di dalam lagu, ibu bapak, ya. Apabila uban subur, mata mulai kabur, kulit mulai kendur, gigi mulai gugur. Itu tanda unsur manghadapi kubur, matuan eh. Makin gaek awak, makin layu. Makin gaek awak, makin pikun. Baa dek baitu, tuan eh, sabab dek ndak awak nan punyo. Lai, Bapak? Ndak awak nan punyo. Jadi, datang dari Allah, akan kembali kepada Allah. Itulah yang disebut dengan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kami datang dari Allah, mako akan kembali kepada Allah. Ah, sajo nan ado di batang tubuah. Ndak ado awak nan punyo ciek lah. Jadi diambiak saketek-saketek oleh Allah, ibu bapak. Itu partando kok lai ka sadar awak malaki awak pai. Nah. Oden lah gaek, uban lah mamutiah kapalo. Kok salat alun juo den lai. Arato banyak basidakah agak 100 piah alun juo aden. Kok lai ka tibo pangana itu, ibu bapak, diagiahlah tando-tando kumbali baliak barang Allah itu akan babaliak kapado Allah. Diagiah tando-tando ka awak. Nah. Tapi kalau ndak ado pangana awak, ibu bapak, untuak sadar, untuak bertaubat katiko tando diberikan oleh Allah. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Pokak, bisu, buto. Indak babaliak mereka itu, Bapak. Nah, awak tu lah pakak. Sia nan pakak, sia nan bisu, sia nan buto. Urang nan lah tatutuik atinyo, indak tahu di kasalahan dirinyo, ibu bapak. Indak tahu. Nah. Pokak bisu buto indak kumbali mereka itu. Lah payah mereka itu untuak bataubat. Lah payah mereka itu untuak bataubat. Indak tahu di badan salah, matuan ni. Oh, narako tantangannyo. Narako, oh, tantangannyo, eh. Lah. Jadi, sabalun awak larut, ibu bapak, katiko awak lai tahu jo diri awak ko, maso awak salah, ibu bapak, capeklah bakameh. Langkah usaki patamuan mauk, itu ndak dapek dek awak. Tah kok lai dapek dek awak? Nah, indak dapek. Nah, ibu bapak nan ambo hormati. Nah, jadi itulah persiapan diri awak untuak kumbali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kana diri awak, ibu bapak. Kana diri awak ko, maso sagalo sasuatu nan ado di batang tubuah awak ko, indak punyo awak doh, ibu bapak. Katiko lah tahu di diri awak, Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Sia yang telah tahu dengan dirinyo, arafa, kenal dengan dirinyo, mako kenal, faqad arafa rabbah. Kenal dengan Tuhannyo. Sia tu? Allah. Ibu bapak nan ambo hormati. Ah, jadi itulah. Ah, lah mangantuak, Ibu. Alun jadi ambo mangaji, lah mangantuak. Nah. Jadi, kenalilah diri awak tu, ketahuilah diri awak tu sacaro lahia maupun sacaro batin untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dimulai mengenal Allah itu mulai dari diri awak. Mako, di situlah baru sadar kito, sagalo sasuatu nan ado di batang tubuah kito ko, Ibu Bapak, bukan punyo awak, tatapi punyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.